teeme edasi. Oh, siin selle asjanduse muusika on selle... mis see kõrdi asi nüüd on? Tarnassuse alguse muusika, mis mulle hullult meeldib. Ma actually olen otsinud seda ja mul on YouTube'is isegi playlistis olemas sellepärast, et mõnikord hommikuti tööle minnes ma panen seda mängima. Kevade ja suve hommikuti, kus koha peal on hästi päikseline ja nii edasi. Ja see on hullult äge sellepärast, et see on üks väheseid nagu siis mängu kohti, kus koha peal Maxine oleks tahtnud elada. Mis on see, et nagu okei, jah, ma ei ole nagu nii suur nohik, kui võiks olla. Või okei, võibolla see on see, et see nohiku tase on piisavalt mõistlik, et ma ei jookse ringi ja siis ei viski inimeste pihta papist välja lõigatud sellised siksakke ja siis ei ütle, et käest lightning bolt. Aga see on üks sellised asju, kus koha peal ma vähekene küll tahan geek outida. Õigemini on see, et mulle lihtsalt meeldivad night elfid ja siis Tarnassus on täpselt sellised hiiglaslik suurte puudega mets, mis on suure puu peal ja sul on mingid elfid, kes kusagil laulavad, mis on uult äge. Aga... Oh, hirve jumalad, küll! Oma mingi kuredi uskudega... Ma keeldun seda nagu aru saamast, et kudamoodi vennad, kes on masterinud spaceflighti, nagu oluliselt, nagu mitte see, et me lähme kosmosesse, vaid et me lendame valgusaastate kaugusele, endiselt mingisuguse kordi selle üle vaidlevad, kes on, kellel on kõige ägedam nähtamata sõber. Bullshit. Kusagilt uurime me meelde tuletama, et mis neil seal üldse äda oli? Kas need Dark Templarid läksid sellest kaalast välja või või mis värk on ja miks nad kaalast välja läksid ja kui nad kaalast välja läksid, miks teised nagu seda pahaks panid. Et see on see, et jumal küll, et noh, et siis mine, tee oma asju. See on nagu sinu perset torgib nagu, mida su naabri tegema läheb, kui sa ei taha olla samas kirikus, kus sina oled. Aga okei, las nad olla, teevad oma asju ja on teissugused. Mis kus juures nüüd on see, et see on seotud selle audiobookiga, mis ma just läbi sain. Asimovi oma, mis on see, et Asimovi Foundation ja mingisugused teised asjad mul hullult meeldivad, aga see viimane, mis ma läbi sain, see oli võrdlemisi, mitte isegi kohutav, aga rumal on selle asja nagu kõige õigem asi kirjeldamiseks. Sellepärast, et nad... on nii mingisuguse roboti planeedi peal või midagi siukest. Ja kogu see nii-öelda ühiskond oli ehitatud üles selle mõttega, et oleks teissugune. That's it. Kõik, ma just võtsin kokku kogu selle raamatu teise planeedi olemuse, et ta peab olema teissugune. See ei ole nagu loomulik viis, kuda moodi evolutsioon või areng nagu toimuks. Sellepärast, et seal on mitte ühtegi praktilist põhjendust, miks need asju sedasi tehakse. Ja see... On just see, et see nagu... ei anna mitte midagi juurde, vaid ta võtab maha, et see ei ole nagu sellane fantaasia, kus kohab sa saad nautida ja lugeda ja ooja täge, vaid et see on lihtsalt rumal, et me teeme teist moodi sellepärast, et teha teist moodi. Aga... Okei, no siin vist on vähekene seda rohkem põhjendatud. Või siis on see, et siin on piisavalt suur fanbase, et nad on ise selle välja mõelnud. Kas meil oli midagi, mida me ei saanud valmis ehitada või mis siin kellegi läheda oli? Ah, need... Ah.
Selge, selge. Tegelikult peaksime nüüd tegema seda, et me ehitame siit valmis endale sinu ja me... Ah, põrgu küll. Kas meil on koori vaja selleks või? Ah, päh! Siis ehitame nii kaua siia... Ehitasin tegelikult mitte midagi, ehitame siia alla ühe pailoni juurde. Sina lähed sinna. Me teeme ühe gateway kaava siia otsa. Me teeme veel ühe pailoni. Meil peaks olema nüüd kõik imelised asjad olemas. Välja arvatud kännonid, aga me saame kohe Fortsi valmis. Ma ei pannud seda ehitamagi vä? Ah, kaiber nüüd üks koor. Mitte Forts. Stupido! No, me ehitame siis nagu kusjuures draguune. Sellepärast, et... Peaks olema oversaturated. Me ei ole kindel, et ma saan siia midagi väga juurde panna. Mis on vähekene päh, sellepärast, et ma jään nende mineraalide hätta. Mõlemas entrantsisse tegema endale need asjad, mis kaitseksid siukest jõbude eest. Tule siia, ahv! Kusjuures, kui te mul nagu need asjanduse katki tegite, siis te imete. Jää, oh, imeline. Okei, mina olen tegelikult vähekin ise rõid, et ma lasin teil minna kohtadesse. Või noh, et ma panin need täkki või? Jaa, okei, see nüüd oli küll see hetk, kus sa oleks pidanud surma saama, sellest, et sa oled tross peast. Uud, kas see on piisav? Nutab on. Siis teeme ühe siia koha peale veel ja siis me lähme kiusama. Sellest, et ei pea tegelikult otseselt ootama seda 5 minutit siin ära. Ja ma olen üsna kindel, et ma saan päris palju siit maha löödud enne seda, kui see Phoenix oma kohal ronib. Okei, kuulame siis neid hääli. See oli selle Robocopi referents. Sellepärast, et see on see pahalane suur robot. Tema lasi seal ühes majas õhku need selle, kas nõukogu liikmed või kes iganes seal koha peal lõpuks olid. Commencing. Confirm. Initiating.
Kas meil on siin all mingid sirgid, kes tahavad surma saada? Okei, siin on palju. Nii, aga meil on reinforcementid. Ja siia ka kaks tükka ennata. Hea küll. See küll ei ole probleemiks. Riiverid on täitsa toredad, aga nad on selle koha pealt pahad, et nad lasevad lollusi ja nad... Ja nad nende ammo maksab, mis on päh. Aga mis me siit teha saame on see, et me laseme need õhkuselt. Kus selles, kui ma oleks väga tahtnud, ma oleks siit koha pealt saanud läbi ilma nende riiveritetega. Oh, ja siis nad teevad seda, kui neil ei ole kuridi ammot. Nii, laseme kõik overloadid õhku. Oh, riiverid on täiesti kohutavad. Nii, nüüd tärkab uust ellu. Hea küll. Arvad, et see on hea mõte. Sellepärast, et ma tean, mis sinuga juhtub. Kulla, sõber. Sul läheb elektrile ära. Ah, ei ole mind.